Ini guys, sudah sampai guys. Ada orang gila ini guys, makan singkel. Apa yang terjadi guys? Makan singkel. Lihat guys ini. Makan singkel. Ini bukan sulap, bukan sihir guys. Ini ada orang gila makan singkel guys. Makan guys. Ini kalau belalang guys. Makan belalang. Makan belalang guys. Akrobat guys. Nah, ini singkel guys. Makan Ini singkel. Binatang melata. makan guys. ini orang gila guys. Makan guys. Wah. Lahap makannya guys. Akrobat iki. Arek mangan singkel ngono. Coba nih,